tentang diri, mengenal diri, mengenal Allah. Sebenarnya diri siapa yang kita mau kenal nih? Diri kita kah? Diri Nabi Muhammad kah? Diri orang-orang lain lah, siapa kita? Diri siapa yang kita nak kenal? Baru boleh kita mengenal Allah. Tapi kalau diri Nabi Muhammad tuh rasanya banyaklah yang kenal, yang Muhammad bin Abdullah. Jadi daripada sekolah rendah sampai sekolah menengah itulah. Tapi sebenarnya bukan itu yang kita nak bercerita. Bukan kita nak bercerita pasal diri Nabi Muhammad. Tapi yang dimaksudkan diri, sebenar-benar diri ini, macam mana kita boleh paham tentang diri. Sedangkan saya sendiri pun tak paham diri saya sendiri. Ini masalah. Apatah lagi kita nak mengenal Allah jauh. Tapi bila kita kenal diri kita, kenallah kita dengan Allah. Tapi kalau saya sendiri tidak paham tentang diri saya sendiri, macam mana? Macam mana mau kita mengenal diri? Pikir, macam mana kita nak kenal diri ini? Kalau tak boleh, kita kajilah. Mungkin mengenal mati kot. Mengenal mati ini mungkin boleh. Jadi mungkin di sini boleh kita mengenal diri ataupun mengenal Allah. Mungkin kalau kita kaji bab mati ini, kita boleh juga mengenal diri kita sendiri. Sebab apa, yang nak mati itu siapa? Yang nak mati itu diri kita kah? Roh kita kah? Kita nak mengenal mati, kita pun belum mati juga. Masalahnya masih hidup. Kita nak mengenal mati, kita pun masih hidup. Tapi bagi orang yang sudah mati itu mungkin dia kenal lah dia sudah mati, pasal dia sudah mati. Tapi dia pun tak bagi tahu kita bila dia mati, bila dia bangkit, dia pun tak bagi tahu. Jadi macam mana kita nak mengenal diri tak boleh, mengenal mati tak boleh, habis kita nak mengenal apa? Kita nak mengenal tidur, barangkali kita nak tidur lah. Dah kita penat berfikir macam mana kita nak mengenal diri tak boleh, mengenal mati tak boleh. Sudah-sudahnya kita penat dan tidur. Jadi kalau kita penat dan tidur, barangkali dalam tidur tu kita boleh paham. Sebab apa? Sebab itu pengalaman kita. Tidur macam mana tidur? Ada orang tidur mati lagi, tidur lagi. Mana satu? Nak tidur kan nak mati? Jadi bila kita tidur tu kita pun mimpilah. Mimpi hantu datang, kita mimpi pontianak datang, kita mimpi macam-macam datang. Katalah kita mimpi harimau, dikejar oleh harimau. Tengok kita dikejar dalam harimau. Bila dalam tidur tu apa kita buat? Kita minta tolong. Siapa yang dengar kita bercakap? Sedangkan orang yang di sebelah kita tidur tu, isteri kita, dia pun tak dengar. Yang dia dengar, dia dengar berdengkur. Tapi dia tak cakap minta tolong. Dia kuat, harimau kejar dia, lagi kuat dengkur dia. Jadi dia pun kata tolong, dia tak boleh. Jadi siapa yang cakap tolong tu? Mulut kita kah? Mulut kita kah yang kata tolong tu? Sedangkan mulut, kalau kita tengok orang yang tidur tu tak bergerak pun mulut dia. Jadi siapa yang bercakap, kita cakap, yang kita berlari dikejar harimau tu tadi, siapa yang berlari? Sedangkan kaki kita dalam tempat tidur tu tak ada pun bergoyang pun tidak. Jadi siapa? Jadi inilah yang persoalannya sekarang ni. Lepas tu bila harimau tu semakin dekat, kita jumpa parit atau sungai, kita boleh melangkah macam yang tak pernah kita buat. Boleh atas dasar ketakutan kita tu. Atas dasar kegerunan kita kepada harimau tu, kita boleh melangkah parit, sungai dan sebagainya. Lepas pula tu tak jatuh dalam sungai. Tapi kalau itu waktu tidur, bila kita cerita berapa luas sungai itu, luas. Sungai itu boleh dikatakan kalau di
Di Brunei itu sungai Temburung, sungai apa tuh. Boleh kita lompat. Macam mana sedangkan jasad kita di atas katil. Tak bagoyang, tak apa semua macam mana ya. Jadi siapa yang melompat tuh? Jadi yang kita nak mengenal ni mengenal diri. Jadi diri yang melompat tuh. Inilah masalahnya. Jadi diri mana satu diri? Kita cakap kita roh. Roh kita itulah sebenar-benar diri. Yang sebenar-benar diri itu roh lah, bukan jasad. Yang kita nak mengenal ni mengenal roh, mengenal diri. Yang nak cerita itu roh. Roh itulah diri kita. Jadi yang diri kita ni roh, bukan jasad. Jadi kita bawa perumpamaan lah. So kita minum lah. Kalau kita minum kopi, kemudian kita masuk gula. Lepas tu kita tidak bancuh. Gula itu tidak dibancuh. Dan satu minuman lagi, kita masuk kopi, campur air, masuk gula, tapi gula tu kita bancuh. Ada beza tak yang dibancuh dengan tak dibancuh? Jadi itulah di dalam diri kita seumpamanya yang dibancuh dengan yang tidak dibancuh. Itulah dia. Kalau yang dibancuh tu dia kamil. Bila dia manis, rasanya sedap. Tapi kalau yang tak dibancuh tu dia pahit, walaupun ada gula. Jadi diri kita ini kita nak bersihkan, supaya dia kamil. Roh kita dengan jasad itu supaya nak dikamilkan. Macam mana nak dikamilkan roh dan jasad? Roh pun kita tak nampak, jasad kita nampak lah. Jadi antara kalau kita kata nak dikamilkan tu nak dibuang. Bak kata ayahanda guru tadi itu, tadi mazmumah apa semua ni sebab ada nafsu kita ada. Bila ada nafsu kita, ada sifat-sifat jahat kita, maknanya tak kamil lagi lah. Maknanya benda tu dia tidak lagi bancuh. Bila tak dibancuh, itulah dia. Masalah timbul bermacam-macam. Jadi sekarang kita nak bancuh. Yang kita datang ke sini ni semua nak kena bancuh ni. Nak dikamilkan. Supaya nak dipahamkan.